Tara. Shinibiritsu! Aray ko. Down one. Uy, Ang Astro. bulag yan, bilis! Sama tala. Oy, Down one. ba't kasi siya sumugod, Shibal? Nasa baba. Tatlo yan eh. Kaya ka tuloy. So, Panginoon ko, ang daming tumama. Ay! Ha? Galing mo talaga. Okay. Wait lang. Uy! Ano yun? Nasa yung T5 ko dito, Ako. visit. Shred them. Keep quiet. Knockdown. That's Oh, nice. Armor combat. Yeah, you're good. Armor? Naka-cover. Pushing yung isa. Watch out for the flash. Down one. Push ka pa ha. Tiyaya ka ngayon. Pushing ako. Ay, may paparating na ano. Push, Shibal. Dapat di mo pinatay. Kala ko haklo. Pinatay ba nila? Pula-pula kasi gag. Shimibiratsu. Shibal kasi kyo. Footstep sa left ko. Road is released. Tinamaan. Sabi dyan, ah. Silang cover. Tinamaan ko siya. Durog-durog nga to sila, bes. He's going very low. 38% pa lang pang track ko. Crack ka na naman. Nakalaper mo lang. Parang nalaman dun ako, gog. Down one. Last guy. Hala lang. Shimibiratsu. Grabe. Dead, wipe. Enjoy the light show. Nice one. Tracking enemy. Solo or last guy? Tatlong team ata to. Ah, okay. Binubuhat niya yung kakampi niya. Sir? Shit, man. BGM guys, sugog. Nandun sa may ano, balcony sa Let's na. kabilang balcony. M7 ang ganda ng skin niya. Ay, Who Oo needs lang, this? brother. Makyat ka. naka-skin ko nga niya. Gut nyo na yung M7 dun. Tas, Tangina mo. Nice. fuck, nandito lang sila the whole time. Ah, makulit ka. Pasag. Tangina mo, paapat ka na dyan. Tigas na ito, hindi. Tumatawid-tawid sa banyo eh. Tae. Kunat ito. Ay! Shibal. Ay, tigas ito. Ay! Ito na knockdown yun. Ay, grabe ba? Finally, Shibal. We got. Oy. HP. I'm so dead, guys. I'm so dead. Oh my god, I'm so dead. Fuck. I'm so lucky. Yung ano ko, bulag ko nag-bounce. Tapos tumama sa kanya. Last guy nasa bandang CR. Banyo meron, sensor. We go. May banyong side. We gagi. Meron ba dun? Sa hallway, manika tayo. Moving na ako sir. Gagi, Dito na yung mga manika boy tayo ba? dun. Wait lang, reloading ako. Pag flash ko na ito, ano, unahin natin yun sa bathroom. May na yun sila. Last guy na lang kasi tayo. Pag napatay ito sa katanong ko sa kanila. Second floor. Yan, void na lang. Mga void na lang. Void na lang. Shit. Down.
Nakakahingal, wait Malambot lang. na yun eh, yung sniper na yun eh. Nice, Kanina pa nice, yun eh. nice. Nice one, best. Flashing drone out. Grabe ba? Ang ina oh. Oy, Down may lang tatak yun, pa to, tuloy, teka. Wala na, down na to. Takbo ka na, boy. Ay, ayan, Wala nag-back na. mag-isa. Against 3. There's no way. May kasama yan, dalawa yan sila eh. GG. Takot yung isa, muwi na. GG's, GG's.